pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinggion. Tutok lang sa DCGB, the best. Una gastabang Hello, magkape kita with VP Henry nganing happy. Henry M. in the morning. Henry In the morning, Henry M. sa hapon. Kulang na sana ang banggi. Ano? Banggi na sana ang kulang. Oy, good morning, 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 good morning. Maray ka pa, Jing. May pigakaong-kaon na lamang. Come on, everybody, everybody. Dahil kung niya naghahapit sa pandisalan. Wara. Dahil kita naghahapit mo niya. Oy, good morning na Pilipinas. Good morning po Legazpi City, Daraga, Albay. Good morning Provincia Canalbay. Mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live, ganyan na pag-aaga. Magandang morning po sa Endogabos. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kasabay niya to sa Chief Technician Ramiro Tanay, News Manager Mar de la Cruz sa Newsroom, Luhaluwasan Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning. Sabi ni Sir Ben, flowers grow beautifully in the garden. Cactus grow amazingly in the desert. Water lilies grow gracefully in the pond. Orchids grow wonderfully on trees. Trees grow mightily in the forest. Like them, God placed us where we are grow best. Or when we grow best, and He gave His nice people to grow with. Have a nice day. Yes, the best. Magandang morning. Kumusta lamang kita, gabos, ha? Sabi man di Pading Ben, hali ngayon pa di sa Juan 5:7. Ini ang nadangog mi sa iyang aki sa kaibinareta ni sa Induan Diyos sa an ilaw. Asin mayo ng God nin anuman na kadikluman sa iya. Alagad na mumuhay siya sa kadikluman, nagpuputik siya sa satong pagtaram, saka sa satong gibo, alagad kun nabuhay siya sa liwanag, siring na ang Diyos nasa liwanag. May pagkasararo kita asin ang dugo ni Jesus na sa iyang aki, an malinig sa to sa gabos na kasalan. The best, ha? Thank you, pare. Ha? Paring Ray Romero, magandang morning po sa imo, ha? Hoy, sa mga nakatutok po sa gabos sa mga oras na ni sa DCGB, good morning, ay, pagkapon-pon, tading huminang tulos ang salbatanan, hindi bata ma-stinger kita, oh. Pangyari sa mga oras. Oh, wala, patapos yung tantugtog na ni hanggang ta, di ba? Bata makuha kita. Okay, no? Report tayo, hali po dyan sa luwasa sa linya mga tugang si Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Kamin Jimmy? Jim? Jimmy. Number one. Jimmy? Aha. Wala. Si Pading Al daw. Try natin si Pading Al Armario. Pading Al, good morning. Go ahead. Pading. Hello. Mabigat itong balitang to.
10% databi kan mga COVID sample na pigitest sa Philippine Genome Center na discovery na bagong variant o taon-taon. Abangan ta daw ang detalye kayang kay News Manager Mar de la Cruz. Ha? Taon-taon, mga 5:30. Ha? Abangan ta daw ang istorya kay ano ba yan? Kaya daw ako Nagangalas akong nata makaskaso ng ulakit kan COVID sa National Capital Region. Ha? Diba? Salamat sa Diyos, buruhay kita at baya maglikay kita sa binino kan COVID. Ta sa NCR, pila na ang mga ambulansya sa mga krematorium. Kaya sa iba dyan na naka-face mask man ngani pero nakaburobod sa liog o nag-uldot ang dungo, ang iba man naka-face shield man ngani pero pigigibong baysor. Magpataram tabi ni Brother Dan Orense. Good morning daw. May news po ka muna ma-burn out ngunyan sa Centro Legazpi from 9 a.m. to 5 p.m. Ada ipa po, tod pa. Depeling ko kay Pading Mar. Tod na. Ilingon ta ko may schedule brown out ngunyan. Okay. Pading Al, good morning. Kumusta dyan? Yes. Good morning. Kumusta ang laog? Mati Nison? Oh, garo na ipit. Yung ani. Kadro dakula kang boses mo oh. Di kaya kang VHF. Higit kaya. Kwan talaga. Bako maray pa di. Hilo. Gari pinulpog na minula. Okay na. Maray na. Ano? Pwede na kayo. Sige na. Hilo. Ayos na. Pada ko lang ako sa poses ko. Wala talaga. Sige daw. Hilo. Oh, gari pwede na. Go. Pwede na? Oh. Yes. Kasi may tent na pigbabantayan ko niyan kan lokal na At gari pinulpog na latang bagyo minula. Okay, sige, go. Okay, may tent na pigbabantayan ko Yan. niyan kan lokal na gobyerno di sa Legazpi at mga fakturador. Mga dayuhan na buyers ni Uring. Dahil mo na magparara na ang tigni sa Legazpi City. Sabi ni City Veterinarian Dr. Manny Estebona na may executive order si Alcalde Noel Rosas na proteksyonan ang mga lokal na negosyante in karne digdi sa Legazpi dahil kulang-kulang mo niyan ang supply in buhay na orig pati na karne sa merkado. Talagang mahal mo niyan ang karneng orig dahil kulangan din supply. Kaya jackpot mo niyan sa mga nagpapabagal ni buhay na orig. Talagang halangkaw ang presyo mo niyan. Kaya panagos man ang mga punan mo niyan kan lokal na gobyerno sa publiko na pag-aratama din orig para pag-abot kan mga masunod na bulan at least pagkabawi-bawi sa supply as in pagparato ang presyo na talagang mo dyan mahal na dyan sa merkado dahil nga nita kulang-kulang din supply. At lokal na gobyerno, panago sa promoter man ko dyan so nasa itang programa manood sa pabuyang walang amoy. Kaya maski mga yaong kita sa residential houses, pwede pala magkasama din uring, pero kay Juan adalan niyan, kung ano na mamarong. Yan, eksperto kaan si Doc Juan Estebona na pwede kitang mag-upload sa inda para maadalan niyan kung paano para makatamang ni uring, maski yaong kita sa mga urban areas para makatabang-tabang sa pagpadagol in supply. Yan, baik, ako karas kan informasyon, hindi sa luwas. Ang armaryo, DCGB. Salamat, paringal sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Yay! Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Oreg. Ang mga oreg baga, Jingmar. Ang oreg baga, pag na-training mo, tatao man adi. Tatao man baga, asa, ngaya mabahog ka kang oreg. Apo mo, oreg. Naglaro na yung oreg talaga.
Kami kahit ko kaming urig na ngaraan, pingaranan may, basta urig, tinuod mi na pag mabahog na apod, ayam. Natuod siya. Ayaman, pag apod mong ayam, para din sa urig. Pero pag inapod mo siyang urig, isnabero siya, isnabero eh. Bueno, Jimmy na salita, may report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta sinakyada kaso hapon kana Pulanggi PNP ang tupadahan sa barangay Pinagdapugan sa Pulanggi. Kanya-kanyang dulag ang mga nakikibulang alagad iguanin duwang persona dahil nakaluwa sa tuklong. Sindaw si Cas Recto, 53 anyos, para Oma, taga barangay Balabah. Ikaduwa si Romel Balingbing Cas, 46 anyos, tricycle driver, taga barangay Mainaga. Naaraman kan mga polis na iguanin eksistensya nin Tupada sa nasabing lugar matapos na may nagpaabot through text sa polis nagsasabi na ngaya sir may Tupada sa nasabing lugar. Nagpadaratulo si Pulanggi Chief of Police James Ronatay nin mga intel operatives nagluwas positibo an informasyon in flagrante delicto dahil na nagsayang oras inoperate inikan mga polis nadakop duwang persona. So iba, kanya-kanyang dulag, so iba nagkabarakrosan sa kadudurulag. Nakonpiskar sa lugar duwang natatambudan na manok la 600 pesos na pusta. Sa ngunyan, sa sangatanin kaso ang duwang sospechado, violation of PD 449 as amended by PD 1602. Iyon. Remate. Ay nagkakaturunong sa kwan. Para turipon-tipon dahil sa bulang. Natadaw, ako gusto ko kan maghanap. Anong klase doon na expertise ang dapat makakonsulta takaan? DILG gayod. So, sa human behavior, baka sociologist gayod. Tapos kung masabutan ng Jimmy, kung natatangaya, may pandemya, may kung ano, talaga, pambakal na sa ng bagas, bibulang pa. Nagihan ko kan susaro sa pag sa mga bulod sa uwas. Igwa talaga. Wala naman ki face mask, wala social distance. Normal. Maka dito na di? Nakikiburo lang pati. Mga pertihonan auto. Yan. Mga nagpakamotor, baday man sungayatri o sungay makadilin siya lang. Baday man. Nagdadarayo pati. Kung talaga, kayo talagang hilig. Aficionado. Aficionado. Okay. Bakit? Iyon na gayon na nakatuudan man ninda sa kaukmahan man gayon ninda yan. O yun yan tabi, Bibi. Okay. Sa ibongkan pagigpit, iyo man giraraya nangyayari. Jimmy na salita di si GB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan, mga tugang sa Tercer Distrito, kana probinsya, kan Albay. May kinaraman dyan sa mga bagay-bagay na iyan na di kita nagkakatararaman ba yadi? Di kita nagkakatararaman. Anyway, sige lang. Fight sana kita. Bata sa NCR, mga tugang, grabe na. Pati tabi sa mga jeep, sa mga auto, pigisiruhan ng ibang pasyente. Ang mga hospital, surupay na. Dahil nadudumanan. Mga tugang na mga hospital. Beno, sandali, tapudan tamo ng Pag-asa Legazpi, aramon tadawaan kamugtakan, kampanahon. Ngunyan pong aldaw. Digdi po, mga tugang sa... sa tuya tabi na programa o madali lang Pag-asa Legazpi. Bata so may pinadala sa kuyang mga video digdio. Ano kan sa mga pasahero sinakay sa truck? Pagkagi sa truck mabalyo sa van. Sus ko. Ay, anyway, i-check natin kung kumusta ang liinit na mamatian mo niyan sa tuya tabi na palibot. Hello, good morning. Hello? Yes, sir. Good morning. Yes, paring Mike. Henry, Yes, sir. DCGB.
Kumusta? Kumusta ka? Ito po. Mukhang palagi kang ayos, ano? Kuya. Sige, paring Mike, bigyan mo kami ng forecast para sa ngayong araw. Go ahead. Aba, magandang umaga po sa inyo at sa ating mga tagapakinig dyan sa DZGB. Kaya ng alas 3 ng madaling araw, meron tayong binabantayan na isang low pressure area. Ito ay nasa layong 790 kilometers silangan ng Hinatuan sa Rio del Sur. O ito ay nasa distansyang 1,255 kilometers silangan, timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 7.1 degrees north, 133.4 degrees east. Ito pong nasabing LPA ay gumagalaw pa panluran, ngunit ito po ay may kabagalan. Hindi naman natin ito inaasahan na maging isang ganap na bagyo. At northeasterly wind flow ang nakakaapekto sa Luzon. So kasama po dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mahinang mga pagulan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol region. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DRST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Salamat, paring Mike. Ingat kayo dyan sa Pag-asa. Magandang umaga po. Yes, sir. Michael Francisco para po mga tugang sa kalagayan ng ating panahon. At least igwa lamang mga tugang kamugtakan ang panahon ta. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw. Jing, pwede dyan pagkusog-kusogod mo tabi, Jing, kidit and monitor, Jing, sa laog. Sige daw. Mic test, mic test, mic test. Oh, nasobrahan, nasobrahan. 1, 2, 3, dit pa. Baba. Yan. Okay na. Dumang kita kay News Manager Mar de la Cruz sa DZGB Newsroom. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga Tagalogan Tabay. Pagbasura ni Testing Char, Vince Dizon, sa pangapunan na mass testing sa nasyon, binatikos. Aha. Abo niya, Oo. dingi dapat na testing ang gabos na Pilipino. Natabaya. May target sana. Anong problema ba ya kung testingon ka, boss? Hindi, karong panggastos. Yan sana. Bako namin natuga. Natanganin na kung tumuga ka na, bako ngayon, halimbawa, maganda ang mungkahi mo, kaya lang wala tayong pera, o tapos ang uroron. Di ba? Tapos ang uroron. Roger. Okay. Alright, mientras tantong maabot sa 10% ka mga COVID-19 sample na big test sa Philippine Genome Center, Aha. discovery na bagong variant. Isus ko. 237 sa mga ini, may UK variant, 163 South African variant, Aha. sarong Brazil variant, Aha. as in 104 na variant of concern na nailing sa Central Visayas. Asa yung parikan variant of concern? Iba? Kaya alam pa ini kung yun ay sa P3 o ano, ibang klase. Yan ang Visayan variant. Day pa na papangaranan kung Filipino variant eh. Bako duman sa tulo. Ano? Iba duman sa tulo. Roger, may kubagang pig sa amin Filipino variant pero pigpada alam pa ini sa ibang nasyon. Hay, Talagang iyo. so P3. Yung ano ito? Ito? Oo. Day pa ito kumpirmado. Mali ka sa Pilipinas. May nahiling siyang araw keto pero day pa na papangaranan formally. Pero sa Bisaya may nahiling na ibang klase Iyo ito. Salbatan Pigpada natin. sa ibang nasyon kung ito mananggat masasabing P3 na. O di kiyali sa Pilipinas. Maoraro. Alright. Sa iba pa digdi na bareta, 2 million doses ng bakuna versus COVID-19 maabot daw sa nasyon ngunyan April, Aha. sabi ni Secretary Galvez. Sen hali. May Sinovac, Aha. saka may iba pang variant, iba pang bakuna. Aha. Okay, din ni Secretary Delfin rin sana, nagpositibo naman sa COVID-19. Ay, pangyayari sa maabaka. Pantang si vaccine Char Carlito Galvez as in testing Sir Vince Dizon, Aha.
parehong na nakakompleto kan sa indang COVID-19 vaccine shot. Oho. Nabakunahan na kan second dose. Yan. Mhm. COVID standards kan PhilHealth di pa rationalize ni Albay Representative Joey Salceda. Mhm. Isabay pati sa mga nasa tent. Iyo man talaga, ano? Nalibong man ako duman. Sabi Oo. ni Kerong iya dahing common sense. Iyo baga. Kulang sa common sense talaga. Supay na sa ospital mo, nagpabugtak kang tent sa luwas, tadi mo ibugtak sa pasyente. Di pa lang ka-entra. Pangyayari sa... Kaya sa mga ospital, habo magiribo. Nagalan ni Pangaya kung may nagbabangga duman sa polisiya. Iyo. Eh, natastantong sinabi man o inagad ni Congressman Pino Garbin kana ko Bicol Party List sa gobyerno na gamiton ang pondo kan Pantawid Pasada para sa libreng COVID-19 testing kan mga drivers in mga pasahero. Yan, pwede man. Pwede man. Ini matapos na mai-report na 80 pasahero kan mga kolorom na lunadaan na pasiring sa Bicol alis sa Metro Manila ang sinasabi nagpositibo sa COVID-19. Kutsinta na. Haray nito kutsintang ito. Ah? Ang sigahanap ko so fake istorya ni Jumar. May nagtaw sa kuyang bareta kaso hapon. Kinumpirmang, yaon mananggad sa namin siya ni Jumar na ospital. Kaya lang, piga po ng kuman so mga amigo ko dyan. Dahil pa man nakakumpirmar kung iyo ito. Pigahanap ko so linunadan kayo tapos sa mga nakasakay kayo ito. Nyan. Piga po itong pasyente. Dahil niya aram kung anong plate number. Oo. Dahil niya aram kung anong pangarang kan driver. Dahil niya aram kung sino mga kasakay niya. Basta, ang aram niya, kan naglunad siya, positive siya sa COVID. Makauyam na makaulo ka. In the Philippines. Aram mo ng positibo ka, suminakay ka. Ano ba yan? Pinangayag mo. Di man hospitalan lamang sa ki. Manila. Di man lamang ki kom. Uy, madin maulakitan mo sa kere ba mo? Suminakay ka sa nang bigla. Roger. Pangyayari sa maaba ka. Okay, so far, BP, yan mga, ano yan, mantang maski nangangalay City FA Secretary, ano ni, Luksin, Oo. kontra duman sa presensya ka mga Chinese vessels, sabi kang presidente, yan ang problema dyan sa Julian Felipe Rip. Oo. Ano na? Nagbiran ta sa diplomatikong pagi. Aber daw? Diplomatikong pagi. Ilinga daw? Ilingon ta daw? Ang China daw, paano madiplomasya? Nagtram na ang China? Matindi pati itong nailing kong Oo. Name Beauty Pageant. Oo. How many islands ngaya in the Philippines? Binawasan na. Ano ngaya? During Duterte's time or before Duterte's time? Binilang. Tapos siyempre, bawas na sa Philippine Islands na. Kinuha na kan China. May tali man ito. Alright, headlines. Paulok lamang kita. Alang ka na ang level kang depression kanina. Pangyayari. Ayan, mga tugang at po yan sa tuyakan PYC Enterprises for quality and reliable visit freights and other communication gadgets gathered from PYC Enterprises. Para po dyan ang tindahan nila sa Proctos, Ravis, Legazpi City, ang pangan LTO, LTFRB office na po sana si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Magabot sa telephone number 0938-897-5209. Kung visit freight nyo, hanap mo, i-PYC mo yan. From your base, Mardelat, dahil ba? Makonsuelo kita, adi. Ano nga ya, sir? Inapot mo, Condo 30's time o Aquino's time? Ano ba yan? Pangyayari sa maaba ka. Ito. Good morning, sir. Ay, suro nga ng official kang dinner o? Nagpositibo man sa COVID-19. Pangyayari sa maoraro. Alright. Naghahanap yung tabi ki pwede ma-interview tungkol sa tupada. Tamay i-recommend ako si Mayor kan baka kay Dinky Romano. Bako tabi ito. Bako. Sa mga nag-aadal kang human behavior and human, sa mga attitude nin tao, kung nata iyan, di ba? Pwedeng gari sociologist o baka anthropologist o psychologist kaya common ang kwan, di ba?
Yan ang mga natuda na sugal. Kaya di ko pa nalalagom kung anong expertise nin siyensya ang dapat taputon. O sa mga birthday, i-text na tabi bata birthday ngon niya ni Kwan, birthday ngon niya ni birthday ngon niya ni Brent Sandre Liabore. Kang lakag daraga albay ngunyan from Lola Nor Rotogal. Happy birthday. Sabi ni kapatid na Noel Manalo, ang apod nga niya kan migo day diversyon kan mga taong matagas ang payo. Diversyon. Ihapot mo sa cardiologist kung nata dai nasasaway kang kakabulang. Latasuntakan. Sa puso yan. Congratulations to Henrik and Leonela Lianeta on their wedding day today at Kulyat Daraga Albay. Sabi ni Manay Merly Caceres. Okay? Happy wedding sa Saindo Maripay ni wedding na naman kakasal doon Sa Santod okay na to. Alright, ito Pasaway po yung sumakay na positive ng God na damay sa COVID ang mga tao. Dapat ambulance sinakyan niya. At tayo na nga ni. Diba? Naling mo ng positive ka. Tapos tungkol si Jumay may development ka ito. Kuya, sa Bicol tabi ka so hapon, pero ang positibo. Ay madali, tabalikan ko to. So ko na, yaon dyan sa GC kan DOH. Happy birthday kay Manoy Rodi. Pabati po hali kay Ne. Yan. Good morning, Han. Okay na to. Okay. Happy birthday kay... Ay, iba ito. Mavic Bustamante na nakamonitor daw sa Dinapa, Castilla. Happy 21st birthday kay Penson o Renson Agripa kan Santa Florentina Taisan from Daddy, Mommy, and Agripa's family. Okay. Bation mo tabi ang tugang kung nagkakape. Si Manay Lydia Perming nagmamati si mo. Oy, salamaton po. Salamaton. Tabi. Happy birthday kay... okay na to. Nabasa na natin. Sir, magtatanong lang po ako kung ano ang name ng DJ sa usapang pamilya. DJ? Di po kaming DJ sa usapang pamilya. Iga po kami, ano nga nang apod ka iyan? Onboard announcer? DJ pala. Garo kasapon break ko na simbagon. Kasapon pantex na ito bago man ngunya na parang ngunya na agay. Okay, dito muna tayo. Madali lang Angie at ilingon ta muna sa mga nakatutok sa Facebook ta. Nagkakaralampasan ko ini makasupugo naman. Bago diyan sa kwan sa iba pa nyato na mga istorya. In the morning, mahina ang net. Di ko ma-open yung Facebook natin. Ay, garo na. Yun na, Okay. Morning. Ay, sus ko. 37 comments. Madali lang tamay 37 comments kita. Kadakul. Ito. Ay, sus. Okay. Chit Tosilio. Good morning, Tabi. Kay Madam Thea Ceresa. Good morning. At saka Marivic Santos. Morning po, Kuya Hen, watching from Iriga City. Kumusta po? Acosta family. Diyan sa Washington Drive. Emilina Ludana, Kanfurokpor Daraga Albay. Morning from Cruzada. Sabi ni Lilibet Albano. Manuel Calamucha, a good man doesn't love a million girls. He loves one girl in a million ways. Yes! Ayos ka, But memories Matindi ang hugot mo, that will always. Matindi ang sa imong mga ornada, Thank you, Migo. Mabuhay ka. A good man doesn't love a million girls. He loves one girl in a million ways. Yeah. It's all the best. Good morning, Tabi. Sabi ni Ate Kayen. Magkape, Tabi, mga taga-bagong bayan, Daraga Albay. Maray na aga po, keep safe. Magayon ang kolor kan bado mo. Bagay na bagay po si mo. Nadagdagan, so, appeal mo. Mo po? Latasunta ka dyan.
Ate Kayen, good morning tabi sa imo, baby girl. For baby girl na to suntang nga dyan, ha? Bobby Balingbing. Tanong ko lang po kung bawal umuwi dyan sa Bicol haling NCR kahit complete naka-antigen test ako. Ay, di po, pwede po ikaw mag-uli. Naka-antigen test ka, dapat iyan tulong aldaw yan, ang duration kaan. Pwede yan, requirement po yan pag naglaog ka sa Albay, antigen, swab, negative test result, or saliva test. Maski alin po sa tulong yan. Tutugutan ka pong makalaog sa Albay o sa Legazpi. Good morning daw kay hermana kong si Edna Osilyada ng EMS Barrio, sabi ni Teng Broquesa. Good morning, Teng. Jake Perez, good morning, Tabi, watching from San Roque, Villar, si Manny Morco, yan, ha? Happy birthday po kay Jane Oro, kan Barangay Pigkale. More birthdays to come from Rosario Lorejo, yan. Good morning. Happy birthday po. Igwaman po para full and Jim's Coffee po if dai po ako nasasala. Madangog ko po kahapon. Igwa naman nga ni, kaya lang wala pa sa kuya sa mechanics digding. Wala pa sa kuya sa mechanics igwa kaming ongoing sa airing nyan. Kaya ang dapat gibonin do, bumakal sa nakamog kay mga Jim's Coffee, itago lang iyan ng mga variants na anta. Dahil ko pa nasusundang kimaray sa plugging tungkol dyan sa Jim's Coffee. Iya po, George Banyadera, sa mga taga Banao, Bakakay, saka mga Bicolano daw, good morning. Sabi ni Jerome Milanes, good morning daw sa kay Janet Bandol ng Taisan at saka kay Doña Mabel Año Nuevo ng San Roque. Makibati po kay Kagawad Helmer Arevalo Junior, birthday ngo niyan. Happy birthday, sabi ni Marites Padilla. Regards po sa mga taga-Kabasan, sabi ni Chris Bunao. Okay na? Bueno. Yun na po yan mga tugangan, mga nakapost dyan sa tuyang Facebook Live in the morning. Paramuntan mga dagdag na report hali dyan sa lawas. Ange Galero, nasa linya. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, formalmente nang naresibikan Philippine Red Cross Albay Chapter ang 200 na kits para sa saliva testing digdi sa tuyang probinsya. Ini ang sinabi sa DCGB News ni Philippine Red Cross Albay Chapter Administrator Rose Rivero kung saan kasuod mang hapon na rin ini naresibi na ipinadaraman kan sa indang sentral na opisina dyan sa Metro Manila as in ini pinaghandaan ng i-implementar o gamiton digdi sa probinsya ng Albay. Lalo pang niya na saro sa mga paggagamiton kaya imposible, iining mo yung mag-uruli digdi sa tuyang probinsya, alagad wala ni na magkakanigong testing kontra sa COVID-19. Sa ngunyan na depani na schedule, may pinagpapalawasan na sa indang opisina, puno rin formalmente ining mapupuulan na gamiton digdi sa probinsya ng Albay, lalo pang limitado man sa naan initial na supply na nakaabot digdi sa tuyang probinsya. Sin sinabi ni Rivero na naghahanda naman asin kadagos man ang orientasyon na pinagigibong niya kan sa indang mga personahista nga ni na talagang maging smooth man ang dalagaan o kayaan pag-implementar kay ini sa mga maabot na aldaw. 2,000 pesos na kantidad na kanabayad ka na para sa saliva test asin na piglalao maninda nang kung in kaso man magdakol pa na mag-avail ka na sa bito ng bagay, posible daw na babaan man ini sa sang ribo na sana susugman sa pagkipag-ulay ninda kay Philippine Red Cross Chairman na Senator Richard Gordon. Sinabi ni Rivero na dako lang katabangan ini sa mga albayano lalo na ini mga harabo na magpa-swab test asin na magamit na sa nagka-saliva test dahil sa mas madali ini asin di man makukulugan na lalo na ining mga siging biyahe pasisiring man sa Luwascan Region Bicol. Yan tabi EVP Henry ang mga impormasyon ang Galero makulugan ta ang kay pong kaliwoy man sana. All 2 ml man sana. 2 ml na liwoy. Yes. Di man kay problema. Okay? Mas madali. Mas madali kung liwoy ang gigamit. Okay? Yan, VP, ang mga impormasyon ng Galero DCGB. Anong, Anji? Isa, Anji, kudutong ko ini na.
Paningit sa morning heat. Iyan baga jing pighayop sa istro, may istrong gari may istro na hayop mo duman sa imong salayba. Mananggad. Kung ano yan, ano yan, magayon sa Manila bagay iguana ka yan na ano ini na arog ka yan. Ba? Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Aramon ta doon mga istorya, ngunyan na pagkaaga kaiba si Francine May Bora. Oh, Francine. Francine. Hello. Ginata daw naglog sa isa dila ko jing sa lasagap isip ko Francine. Francine. Francia May Bora. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Good morning, France. Ay, sandali. Sandali lang Yun. Bakit wala? Sandali. Ay, may problema ngayon sa tuyang gadget na naman. Bakit wala? Wara. Ay, garod do ako ding sa internet ang problema ta ding. Maluyang internet madali lang at tadi nakalaglalaog suka ni bata ang pag-restoryahan tangon yan mga tugang bikini. Ano ninong Celso? Madali lang bikini ang pag-restoryahan tangon yan. Wala man. Ay. O, tayo sunta. Pangyayari sa Mauraro. Madali lang po. Madali lang. Balikan ko si Francia. Madali lang. Ilog ko na muna si Jomar. Hali dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Primer Distrito, Canalbay. Jomar, good morning Jomar. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantapay. Taga-Tabaco, BP. Itong supig report ko sa imo kasuod na nag-positive sa Manila. Uminuli, DJ. Nagdiretso dyan sa BRTTH para magpabulong. Pero dahil siya kay Riba, sa listahan, kaining mga nag-positive digdi sa syudad kan Tabaco, ta sa Manila ang sa iyang lista. Iyan. Iyong ani yan. Taga-Tabaco. Kung may nagkakairiling sa post kan Tabaco na mga kung taga-saing barangay so mga nag-positive. Dahil bang kay Riba ini? Di kay Riba ha? Kay Riba sa listahan kan Bicol. So na-confirm siyang taga-Tabaco. Saan man ang ini nagdumantabi, Jomar? Hali sa luwas, kan Nasyon. Haling Luwas ka Nasyon, okay. Nagabot sa Manila, klarado dahil COVID. Dahil COVID, positive siya. Nag-stay kinagkapirang aldaw sa Manila, kan nagpaswab tama uli na sa Tabaco, nagpositibo, nadali kan makaskas na transmission kang COVID sa Metro Manila, dumana siya nakakuha. Nagpaisi sa pamilya, nasundoon siya, daing posibilidad sa pamilya na masundo na dahil man ang mga lunadaan na sa dire. So, nalangkad, nagsadiri, uminuli, nagkontak sa mga kolorom, bit-bit so sa iyang positibong resulta kan COVID. swab. Indaman kung paano nagpakalusot, may mga magikiro manggayod, nagkaanto sa Albay, dahil na checkpoint, dahil na ipan sa checkpoint, dahil na uminuli sa Tabaco, duro diretso na dyan pa BRTTH, ipernisintar so sa iyang positive swab result, nali sa Manila, tamad malain pala na ang pagmati. Oh my goodness. Huwag kasi ito duman sa bana, sinakayan niya. Ang problema, di lamang Jomar kinag-effort na anapon kung si Sainaban ito. Igwan ang nagiriro.
igwa nag-ira ro Bata- Henry, kaya lang dahil man tataw pa sa Ako kay ADPC lang kaya ako development. magkuhan, ADPC lang kaya ako mag-contact sa mga personahista sa provincial government eh. Yan ko ta, pero dapat nahiroon kang provincial government. Paano ito nakalaog sa boundary sa Albay? Iyon na nga niya Di ang ba? problema. Budaharain na so kay riba kay ito, sisang kasarabay kay ito. Duman sa ban. Baka dapat ko ta effort ini kang provincial government, ha? Siguro Baka dapat, ituro man kang provincial siyempre, government sa nagpakauli LGU. naman ito sa mga ruminda, sa mga kasakay. Nagululi na ito. Takan sa perang aldaw na ini. Malamang nga ni, na so, nakabiyahe na naman Manila and vice versa. Oo, magsalasok ay sa mga kaariba sa ban. So pwede naguli na naman itong so driver, di ba? Nagbayahin na naman. May mga iba na naman na pasahero. Posibleng sa mga pasahero kay hindi ta aram kung may sintomas na o dai pa o dai man na ulakitan. Yun na nga niya ang problema. Di ba? Imagine nagbiyahe ka, may namamatian ka na, aram mong may namatian ka, suminakay kasawan, aram mong magkakaulakit ka. Di ba? Oo. Ay, Iyon na nga ni Supik sasabi ta na, sabi nga ni kaniba, naging uwaman na mabuhay sa tabo, taday kay hospital sa Manila nga nakukuha, Oh. binirit na mag-uli, taday di mapa hospital, Ma-report mapabulong, man sa kaya na- lang may mga konsekwensya. Ma-report man sana siya dapat sa barangay o kung ano na kung saan duman. Oo. 'Di ba? Tabi gigibuhan ki paagi kung paano napagyaong ka naman. Taday ka man pwede ka napabayaan kan gobyerno, pagyaong ka na duman. Roger on that. Okay, alam sa Tapos, konsekwensya kang ginibo niya, may posibilidad na nagwaga siya ng COVID virus tama yan. sa mga kairiba niya duman sa ban. Tama yan, BP. Oo. So, iyo yan ang problema ngo yan, kan probinsya Kanalbay. Oh. Ta, kay po rin dagad matris, itong ban, buda sa mga lunad kay ito, kan pan oras na Oo. nagpuli mandigdi itong OFW. Oo. Okay. Diyaw niya sa BRTTH manangga may nagarapon sa may nagperidback sa kuya kasawapon. Oo. Sana dangog itong report mo. Okay. Iyo. Oh, Sana sige. confirmar kay ito mismo. Si Mayor Crisel Agman Luistro. Iyo. Oh. Sa pikikibo naman da, ang Oo. gabos ko na matrace sa mga contact. Mm. Kaya lang sa initial na pagkikipag-ulay duman sa lalaki ni, Oo. perming day niya aram, day niya natandaan, pati supply number. Oo. So, medyo may problema, pero pikikibo naman daki, medyo na masusok ng gat. Yeah. Very good. Ang importante, mag-iringat na lang kita nguna. Mm. Mag-iringat na lang, dahil na nguna magpararuluwas, kung dahil man sana importante. Okay. Aha. Iyon ako na-report ko lugod. Tawtad ako ma-report dyan sa dahil ng oras. Oh, sige. Okay na. Oh, sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jamar. Paningit sa Morning Hirit. Alright, balikan ta ang paningit ni Francia May Boras ngunya na aga. Tidi po sa DCGB. Aram daw nindo. O kung sa inenot na sinuulogan bikini? Kana kalihis na Hulyo 5, 1946, kan iniluwas kan French designer na si Louis Reard ang sarong two-piece swimsuit sa Payson Molitor na midbid na swimming pool sa Paris. Enot kaining nagsuulog ang modelo as in Parisian showgirl na si Micheline Bernardini. Kinuha ni Reard ang pangaran na bikini sa pinaghorona na US Atomic Test na ginibo sa Bikini Atoll sa Pacific Ocean. Kasabay ka nasabing pagluwas kan bikini ni Reard, ang pagluwas man ni Jack Haim kan prototypes na bikini na pig-aapod na atom o mas midbid bilang the world's smallest bathing suit. Katakot ka ini, nagpuo naman na magsulog ng mga two-piece ang mga kababaehan sa Europe na may halter top as in shorts kan 1930 habang natatakloban man ang sa indang pusod. Sa US man nahiling ang two-piece swimsuit kan World War II. Iyan po ang mga dagdag na kaaraman ngunya na aldaw para sa paningit sa Morning Hirit. Ako po si Francia May Boras. Salamat po. Nahiwagaan man ako itong istorya ni Francia. Thank you, Franz. So, two-piece bikini, sinulog sa Pacific Ocean. Tapos sa saro man, ang bikini, natawaban sana sa pusod. Abot gid sa pusod. Abot sa pusod. Diba? Okay. Lowens Barcena, my report. Good morning, Lowens. Salamat, BP. Sarong lalaking nanlaog kasi nang haba sa sarong harong.
sa Purok 3 Barangay Bugtong, Legazpi City, swerteng na Elias, kan madakop kan pigahabasan na nakasakrang na sa iya mismong mountain bike, kan mag-aagakan Abril 6, 2021. Ang nagreklamo sa Legazpi City Police na nagluwas sa police blotter ngunyan iyo si Ricardo Villaflor E. Oxina, 33 anyos, sarong videographer. Nasa sa iyang pinagrerenta ang harong, nagsasakat na ini sa konkretong lanob. Sa likod kan sa indang compound, asin kan pasiring ini sa indang harong, kinuha na ka ini sa mountain bike na red asin black na may brand na AVP. Mantang nakapark ini sa luwas kan sa indang harong. Dahil kay ni nagimata daw ang biktima, kan magribok ang pagbukas kan gate kan suspect, asin nailing niya na ang suspetsado na naka-face mask, naka-white t-shirt, naka-black short, naka-bull caps na may tatak na NY, asin nakasakay na ini sa mountain bike. Angan, binukod niya ini, nakuha niya sa mountain bike, pero suspect nakadulag. Oh, siyempre. Mailiason. So, sa mountain bike, di madulag. O sa mountain bike, na nakadulag. Oh, so suspect na kadulag. Nakadulag. Ang nakangalasong kay Arabo, Dubens. Ang pinakangalasong ang bareta mo na yan, the best na bareta, kung ang pagkatara mo, so bike nakadulag, suspect na dakop. Okay. Oo, Roger, dahil kay ni Anne Patura, nasisibot ko niyan sa pag-imbestigar, asin pag-aram kan mga posibleng CCTV footage para malocate ang nasampitan ng suspetsado. Sa maabaka. Oo, talaga managad na may maabasa bugtong. O tama tatandaan, napasalig yan ni Kapitan Mando Toledo, maging alerto, asin dahil ang nagpagtawan ng oportunidad ang mga mabas. Tama. Pangani ng day na maging biktima pa kayo nita, nagkapira ng mga beses na talagang may mga nagpapasyar na mga mabas, lalo na kung maagahon na nasa kita ng barangay. Iyan tabi BP ang mga dagdag na istorya kay Basen Reboy Mata sa mobile unit. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Sabi ni Ninong Celso, a good man loves a single woman in a million ways. But a very, very good man loves many women in a billion ways. Share your love. Sarawayan ba? Billion ways. Adi, yung manangga dadi. Good morning. Baka ginamit giraray suva na dae pa na disinfect. Iyan nga na sabi ta. Taday man aram kan driver. Kung ang sakay niya, positive ding. Siyempre, ito giraray na ba? Mapasahero, mamamasarag giraray ito. O, then na disinfect is hayahay. So, tumino ko, duman sa natukawan ka ito. Sana, dahil man po magkausa din paglakop ng virus ito. Nata maluya ang bertod mo sa mga taga-probinsya. Apuro. Nanitipisilan ako pa rin mag-apod. Di ako kinaapudan na mga nabastab. Ang makaskasong ko sa nang maapudan dyan, si Dr. Cedric Daep. Dr. Cedric Daep. Tapos siyempre ko, ito iba malugar yung tramo Dr. Cedric pag may bagyo. Dapat po talaga mag-isik yun ng Bulupinas. Tayo ikakarahi talaga. Ayan, okay? Happy birthday po to Tito namin Sar Lorino ng PNR site Daragalbay. Birthday po niya ngunyan. Okay, Ate Rochelle Armenia, good morning. Good morning kay Mama ni Ate Rochelle, sexing Rochelle Armenia. Good morning, Tabi. Madam, good morning po sa imo. Written in the Bible, bawal ang magsugal, kaya wag magsabong. Sinyan, salamat po. Okay. Okay, no? Sandali lang ha, tama... kadakol kong kanta. Ito ha. Ano daw Henry ang pinakadapat gibuho na solusyon para makontrol manangad ang lakop kan COVID? Kay puhan maliwanagan lamang kami kan dapat gibuhon. Yun na po ito sa mga protocol baga. Yun na ito ang mga protocol. Kung sunodon lang ito, magkakatabang ito. Tayo nadalan po ito kan mga expert. Renz Luna, may report. Renz, good morning Renz. Renz. Raindrops keep falling on my head. Ta-ta-ta-da-da-da-da-dan. Raindrops keep falling on my head. Okay.
Wala si Renz? Yeah. Come in, Renz. Yes, maray na kita PPP. Sila maray na agas ng mga prantabay sa mga tuganyatong mga bareta sa Roman na janitor an arestado digdi sa Panuanin talaga sa ginibong by bust operation kan mga otoridad kasubanggi. Ang suspect na midbidan na si Emerson Bulawan Ikihano o alias Son, 42 anyos may agom sa ron janitor as in utility worker as in nakalistaman sa DI list drug personality digdi sa Daraga PNP as residente ng Brook 2, Barangay Sabang, Legazpi City. Ginibo ang nanumbitan ng by bust operation digdi sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga Albay na nagresulta tangani nga makuha digdi sa nanumbitan ng sospechado ang sarong sachet ni pinitutubudan na shabu ayo ang nakuha sa paagikan bypass asin sarong man sachet man nakuha digdi sa iyang lawas o sa gigibong body search at sin sarong man 500 peso bill na ginamit sa naunambitan ng operasyon asin 2 pidaso ng 1,000 na budol money na ginamit sa bypass operation nakuha man ang sarong man na cellphone magin man ang motor kan sospechado na ginamit sa nanambitan ng operasyon sa ngunyan ang sospechado na sepator ng Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. May tatangog ka, Jing? May tatangog kang bus babae habang nag-report sa Renz day. Ano ka daw na boses babae Sa wala man. Wala man? Wala man? Wala man. Naguli na? Pinauli mo na? Aha. Okay, sige. Okay, tama yan. Hindi kita pwede maganta. Umuli ka na, may trabaho pa ako. Sinama ka pa masaya pa uli. Antig ihatod na muna. May trabaho pa ako. Lakaw-lakawi na. Okay. At ang ihatod mo ako, sige, nabayat, maripod pa ako. At malas 6 na naman. 50, pan-tricycle. Pan-tricycle. Okay, sige. Sa WPP, ang magdagdag na para sa Panuanin Daraga, Ranch Luna, DC Chibiñas. There are million ways to trace the vehicle. May CCTV, may mga crew, staff crew sa gasoline station, food chain sa kolor ng auto. Yan. Ayos, may point man ini ha. Million ways. Di ba? Tama man mananggan. Okay na to. Good morning da kay Rico Jan Estelo at Tabon Magmata saka sa Gaviria family. Salamat po. Happy 87th birthday kay Artemio Blanco Sr. from Jomar Blanco. Okay, nagsakay ako sa jeep from Kamalig pag-abot sa Banyag. Pipasubli nung driver sa mga pasahero na wala face shield. Tamaray para daig ka mo magpamulta ki 2,000 pesos. Pinasubli. Di ba kolektahon niya naman ito? O kumusta na? Ito nagkarapot ka ito. Anyway, mga creative kitang mga Pilipino. Happy birthday kay Cyril May Ugayon from Mama. Ang mga bareta, susunod na. Magalipas lang kay ni. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init, malipot, nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando G. Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga darakulang bareta, mga tugang sa lado lokal, border control sa Linderos kan Quezon asin Bicol, masinigpitan sa ngunyan. RT-PCR test dapat ilibres na sa bayad ang mga pasahero asin drivers kini. 800 namang LSI palaog sa Albay, positibo, 7 kaini positibo sa COVID-19. Sa lado nasyonal, sobra po sa 9,000 na mga bagong kaso ng COVID-19 na-record na naman sa Pilipinas.
mas testing dai inuyunan. Sa ibang nasyon, 1,800 na preso sa Nigeria ang nakadulag dahilan sa pangbubumba. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Ipapasunod ang mas mahigpit na border control measures sa Linderos kan Quezon Province asin Kabikulan tanganing day makalaog ang mga non-essential travelers halis sa Metro Manila asin iba pang lugar na hotspots sa COVID-19. Sinabi ni DILG Regional Director Abogado Anthony Noida, pamayokan Bicol Interagency Task Force na sindama pa sa resolusyon na mabawal sa mga kolorom na pasahero o passenger vans asin pribadong vehikulo na daiman in essential travel purpose halis sa National Capital Region na nakalaog sa Kabikulan. Ini matapos na masitar ang 12 kolorom vehicles na may 79 pasaheros sa checkpoint sa Del Gallego, Camarines Sur kung saan siyam na pasahero ang napatunayan na positibo sa COVID-19. Mientras tanto, 800 man na mga LSIs palaog sa Albay, 7 kaini nakumpirmar na positibo man sa COVID-19. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Maabot 800 na mga LSI yung mga pasaherong nag-uuruli hali Manila pasiring digdi sa Albay nakantos digdi sa border control sa Agos Pulanggi na dainin test na negative na balon-balon agabot digdi sa checkpoint ang Ginibo ipinag-refer ang mga ini sa sarong pribadong antigen testing center sa barangay Matakon kan na mga bantay digdi sa border control na mga polis. Sa 800 na mga naglaog sa Albay, hali NCR, 7 ang positive sa antigen test ang proseso. Pag positive dahil na ini bibuhian kan polis, ihihatod na ini sa tula-tula sa syudad kan Ligaw para sa proseso sagkod na mailaogan mga ini sa ospital. Ani pinagngangalas ni Pulanggi Chief of Police James Ronatay sa Kunata ECQ sa Manila alagad nata nakakaruluwas para magbiyahe ang mga ini pasiring sa probinsya kung sa delikado ho na maray ini sa pagsabing kausa ini nin pagwagas kan COVID virus. May bana-bana na isasarado na lugod ang mga border control kung sa diring opinion ni Chief of Police Ronatay kung mangyari ini apabor siya sa siring na lakdang kung mangyari ang siring na bagay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCG Binyon. Mientras tanto, gusto nang mag-rally kan mga residentes kan Barangay Ramay asin kataraning na barangay sa Wasalbay pagkatapos na badistroso ang provincial road na minapasiring sa sendang lugar kausakan nagaagi na mga darakulang mga bihikulo na nagigibumanin sa rong construction asin proyekto sa sinabi ng barangay. Sa entrevista kang DCG Binyo, sinabi ni punong barangay Sinya Priya Gola kan Barangay Ramay na sangunyan garaba na ang mga tinampo na pinag-agihan din mga magagabat na trucks asin ini iyo anday lamang pinagreparo kan mga kontratista mantang day man nin iba na pwedeng agihan sa sinabi ng barangay para maghatod din mga construction materials. Sa inti naman doon na siya nangangapudan sa Provincial Government Canalbay na reparohon man ang siring na bagay magin sa Provincial Engineering Office tanganing mahinggianan ang pagkakagaba kan tinampo. Sangunyan ang tinampo marereparo na lubak nan mga ini asin nagbagsak ang kalabaan kan mga konkretong tinampo asin nakakaagiman ang mga bihikulo alagad luway-luway sana dahilan sa mainit na sitwasyon. Alagad tinamanin doon sa informasyon na kung mag-abot ang tag-uran, madidipisilan ang mga bihikulo na makabalda digdi. Diretso lang ako. Ito kan lagdas ni Kadtuwa na hindi po kasama nagagi kaya sa tinampo na mo. Ang una po sa Jura Road, Provincial Road ba ni? Provincial Road. Wala ibang agihan sila? Dakman. Nagpagyan ikaw nga, gusto niya lang. Bago ko na talagang palusot ni Dita. So, mga lugar ng lugod na mong jeep, paano kami mariatikado na? Kasi di na sana po, agyan ng motor na sa nakanakala
na, boss. Nagkagana ba? Gaba na po. Si punong barangay Sinya Priagola kan barangay Ramay Uwas Albay sa entrevista kang DCGB News. Nangapudan siya sa mga personahes kang Provincial Engineering Office na riparon ang siring na bagay dahilan ta masasayang ang gasto kan gobyerno kung padagos na magagabaan sa indang tinampo mantang inibako man design para sa mga gabat na mga 10-wheeler trucks o 6x6 trucks na naghatod din mga construction materials. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, module system na edukasyon. Dahil daw kinaukudan ang mga aki. Arawan tada pang detalye sa report ni Al Armario. Sa feedback mo niyan sa DCGB News kan mga magurang, aralang kaon ang grades kan mga aki sa module. Pero dahil mga kinakaorokudan, dahil ang nagisirimpag kan module magurang sa mga aki, turog-turog, ML, piga atupag. Suro si manang balik-balik ang mga magurang sa eskwelahan dahil bawal ang mga aki. Perfect attendance sa mga magurang, nagariman sa nasinda, nag-eskwela. Ang mga laman pati kan module may diripisilon na baguman aplikable sa isip kan mga aki. Dahil nga ni kikaya minsan kan magurang nasimpagon. Pero pagluwas mo niyan kan mga grades, aralang kawon na nagigiulok na sana ang mga magurang asin mga aki na ang kadaklan dahil mga kinagakaorokudan. Alarmario, DCGB. Hinagad po ni ako Bicol Party List Representative Pido Garbin sa gobyerno na gamiton ang gambling revenues na nakukolekta kan pagkor tanganing tagamahan nin fondo ang COVID-19 test sa mga stranded na pasahero asin public utility vehicle drivers. Sayang sinabi na dapat libre na sa babayadan na RT-PCR test ang mga pasahero sa sinchuper nin pampasaherong vehikulos. Idinagdag pa ni Garbin na kung daing libreng testing kadakol ang mapirit na makalusot sa intinamanindo na dapat na pagdarahon sa probinsya ang virus kan COVID-19. Presenting lokasyon kang Sipak 2 o Police Community Assistance Center madidipisilan sa pagresponde susog sa hepe kang Legazpi City PNP. Alaga nagpasalamat mang giraray tanataonan giraray sindanin lugar. Report kay Lowens Barcena. Miniirad si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita kan Legazpi City PNP untig urunan ang presenting istruktura kan si Pakto sa Old Albay District area na sa second floor ini nakamugtak. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ka nasampitan ng hepe na dai naman siya inin magiginibot ayuna sa na ini unavailable na lote kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa inda alagad kung sa dawa na agada nin opinyon medyo may kadipisilan sa parte kan pulis sa oras kan pagresponde kung may mga untoward incident sa bako na lugod din nakamugdak sa ground floor bako arog kan mga nakalis na panahon na arog kan sa iyang ipinagunambitan kaya madali ang pagresponde kung may mga pangyayaring na ipinag-aasahan. Alagad susog sa iya, tinugon niya na sana ang mga personal digdi na i-adapt ang panibagong buhay digdi asin ipagpadagos ang pagpapatrolya sa mga lugar na nasasakupan kan si Pakto sa Albay District area. Sa presente kaya, PFP substation anyaon sa first floor asin si Pakto ang nasa itaas na parte kung kaya susog kay Betita madidipisilan talaga sinda sa maaagi pa sinda sa sarong hagdanan na oro alawig pababa tanganin ang makaresponde. Pero sa sumatotal nagpapasalamat manggiraray sa lokal na gobyerno kan Legazpi dahilan taday manggiraray nilingawan ang kapulisan at awanin lokasyon sa mismong sentro kan Albay District. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Prevention is better than cure. Ina ang gustong marealisar ni Regional Development Council Chairman asin Legazpi City Mayor Noel Rosal sa presente na padagos pa man giraray ang patakot asin paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa balibot. Sigon kay Rosal, importanteng marahay ang lambang lokal na gobyerno ang pagkonseptualisar nin mas epektibong estratehiya tanganing masara ang mga mauruli umasara ang mga mauruli sa Manila na lugar na may daranin
asin nagpresentar nin balidong dokumentos maging negatibong resulta kang RT-PCR, saliva o antigen tests. Dugang pa kan opisyal na importanteng marhain ng preparado ang gabos kaysa mamroblema ang gobyerno kung paano mabubulong ang mga personang positibo asin paano makontrol ang pagdakol kang pinagtatamaan kanasabing helang. Sangon niya, nagpagiramdom si Rosal sa mga Bicolano na magtarabangan ang pagmonitor o pagtarabangan ang pagmonitor sa mga maoruli sa endang respetibong barangay asin magsunod sa minimum health protocol. Flight haling Manila, pasiring sa Legazpi, pag-aadalan kung sususpenderon muna sigon sa Bicol Interagency Task Force. Ans Galero sa report. Pinag-aadalan ng unyan kan Bicol Interagency Task Force o BIATF ang nagbuburto ang rekomendasyon gikan sa manlain-lain na ahensya sa gobyerno asin man mga LGU ang posible na para mientras naman na pagsuspender ng flights gikan sa Metro Manila pasisiring sa probinsya Canalbay partikular na ang sa syudad ng Legazpi. Ini ang sinabi ni Bicol IATF Chairman asin DILG Regional Director Attorney Anthony Noida sa iyang paghampang sa mga miyembros kan Junta Provincial Canalbay sa ginibong sesyon regular kung sa iyang sinabi na igwana ni na-resibi na rekomendasyon ang Bicol IATF may kinaraman sa bagay nini asin sa katotoohan ang Civil Aviation Authority of the Philippines o ining kaap nag-request na sa inda ni na dialogo may kinaraman sa pagsuspender nga ni nin flights going to Legazpi gikan nga ni sa Metro Manila. Sinabi ni Chairman Nuida na kung nababasaran ang ibang mga rehiyon, ibig sa tuyong nasod may nagkapira na nag-suspender kan flights gikan man sa Metro Manila dahilan nga ni sa paglobo naman kan kaso ng COVID-19 asin pag-implementar ng ibang klase iba ni na klasifikasyon ni na quarantine o community quarantine sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan, hagadon man kan IATF na bakusa na sa mga miyembros kan sa ibang task force ang pag-uuron managudigding kundi makikipagrekomenda man sa o mahagad man sa ng rekomendasyon asin na reaksyon kan gobyerno provincial Canalbay pati naman ang lokal na gobyerno konsulad ng Legazpi sa pangyayari man ni Alcalde Noel Rosal may kinaraman sa bagay nini lalo nang posibleng maapektuhan naman ang ekonomiya kan syudad asin man kan probinsya kan Albay and kaso man dahil natugutan kinaray ang flights gikan sa Metro Manila. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Regular na nagigibo po din disinfection kan Provincial Sanitation Team sa manibaibang opisina de gobyerno sa Albay. Inang sinabi ni sa DCGP News ni Engineer Wally Sabater, ang Provincial Sanitation Officer kan PHO Albay, kung saan ang mga lugar na iguan ng report na nagpo-positibo sa COVID-19 ang tulos nindang pinag-disinfect. Kung ikukumpara ko kang so talagang nasa kainitan, digdi po sa tuya sa probinsya, wala to na talagang yaon po ang sa tuyang grupo kukundukta po ng disinfection sa iba-ibang lugar po digdi sa probinsya. Pero kung ikukumpara mo niyan, medyo sabihon tang dikit na lang, alimbawa digdi po sa Simeon Ola, sa digdi Provincial Attorney's Office, regular. Iba-iba pa po, dakol pa po na mga public offices, regular po ang sa muyang schedule na pigigibo po kang team. Mantang padagos man na nangapudan si Sabater sa mga albayano na daipaglingawan ang pagsunod sa minimum health protocol. Mientras tanto, lokal na gobyerno kan Daraga naglaog sa sarong Memorandum of Agreement sa Department of Health Bicol para sa posibleng pagpadakula panin quarantine facility sa Anislag, Daraga, Albay. Renz Luna sa report. Tanganing mas mapadakula pa, ana pinagigibo o pinagagamit na quarantine facility kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa Anislag. Naglaog sa sarong Memorandum of Agreement ang lokal na gobyerno sa Department of Health at Bicol. Tanganing tawanan nin budget or atensyon ang pagparehabilita sa nanambitan ng edifisyo dyan sa nanambitan ng lugar. Sa naging regular na sesyon nagdi sa Sangguniang Bayan na kung saan sa Panginoon at Ikagawad Mabeltaan ang Pamayakan Committee on Health and Sanitation na kung saan naglaog o tinawanan ng autorisasyon si Mayor Victor Etecan Sangguniang Bayan
kanganing maglaog sa sarong MOA ang lokal na gobyerno sa pagsasaayos sa nambitan ng edipisyo dyan sa barangay Anislag, Daraga Albay, na kung sa ingon yan ang Anislag quarantine facility kaya nga mag-akomodar din maabot sa 150 na mga pasyente hanggang sa 200 na mga pasyente at hindi posible pang or gusto pang padakulaon kan lokal na gobyerno ngunyan nasa tao pakitan ng pandemya. Kaya sa ngunyan pinagal ito sanaan opisyal na orten ang magin man kuno aring pupunan ang unambitan ng rehabilitasyon sa unambitan ng edipisyo para mas dakula pa asin posibleng idagdag pa mandigti sa listahan ang iba pang mga quarantine facility digdi sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Magdagdag bareta, Renz Luna, DCGB News. Mientras tanto, sarupong lalaki na tulong aldaw ng nawawara na rescue sa baba kan hararom na ampas sa syudad nin Tabaco, Kasohapon. Jomar Bien sa detalye. Sarong lalaki na tulong aldaw ng nawawara ang na-rescue sa ibaba kan hararom na ampas sa syudad kan Tabaco, Kasodma. Ang lalaki na abistuhan na si Christopher Cabria, poco mas o menos 50 anyos, residente kan Puruksay sa barangay Usum, Tabaco City. Sa interview kan DCGB News kay Gel Mulato, tagapagtaram kang City Disaster Risk Reduction Management Office, sinabi niya na nakareceive din in request for rescue ali sa mga barangay officials kan Uson matapos na madungawan kan mga kabarangay sa ibaba kan ng Cabria. Sinabi ni Mulato na nagluluwas na kanakalis na Domingo pa naghali sa harong si Cabria para magbisita kan sa iyang mga tinanom alagaday na nakabalik. Kaso maan ibang mga kabarangay kan biktima na nagbisita man kan sa indang mga pananom ang nakadangog ning nagaadrangay sa ibaba kan ampas kung sa indang nadungawan si Cabria. Sinabi ni Mulato, tulos na nag-request ning rescue ang mga ini kung sa sarong team na hali sa CDRRM o Tabaco. Ang tulos na nagresponde, lupay-pay nindang hidakwat si Cabria sa ararom na ampas asin tulos naman na din sa ospital. Sigun kay Mulato, dai na ihiro kan biktima ang dakulang partikan lawas asin ang sa indang inisyal na pagreparo igwaining tama sa payo asin sa parting likod na posibleng sa udog na iyo ang posibleng kausa kaya dahil nakakairo ang biktima apuera pa sa halos tulungan daw ining nakatigaya sana asing daing pagkaon o tubig. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:29. Iba pang mga bareta, makalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init, malipot, nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Red Horse, strong, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga darakula niya tong bareta sa lado lokal o lado nasyonal. Nakarehistro po ang Department of Health ni 9,373 na bagong kaso ng COVID-19 sa nasyon. 313 man ang bagong narahay, asin 382 man ang nagadan. Sa ngunyan, uminabot na sa 12,760 ang totalmenteng kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sa nasabing bilang, 152,562 ang aktibong kaso. 646,381 ang mga kabilugan na narahay, asin 13,817 ang kabilugan na nagadan sa virus. Tulos po na ipinag-distribuer ang tabang kang hali sa national government na cash allowance para sa mga senior citizens susog sa kasuguan kan national government sa lokal na gobyerno kan Manila. Ang pag-distribuer kan sinabi ng cash aid hali sa national government para sa mga pamilya, iyon base sa implementasyon kan enhanced community quarantine. Ang lokal na gobyerno kan Manila ipinagpadagos ang pagkatao kan sinabi ng financial assistance kasarabay man ang nagresibinin 1.5 milyon na funding requirement hali sa national government kano minaging Lunes. Mantang ang DSWD sa paagi ni Director Re Fogoso, yun ang inot may kinaraman sa pagdistribuer kan sa 20 mga barangay sa sinabi ng lugar. Mantang kasabay mandigdi ang mga beneficiaries na pinag-estimate na maabot sa 10,427 ang bilog na pamilya. Ang mga pamilya nakaresibe ng 4,000 pesos na cash. Kasarabay man ang itinabang man kan lokal na gobyerno. Sigon kay Manila City Mayor Isko Moreno, gusto niya na ang sinabi ng assistance madagdagan
Tangani na ang mga livelihood, as in, iba pang klase nin pangkabuhayan, kan mga namanuaan may pagpadago sa likod kang ECQ sa sinabi ng lugar. Dagdag pagkainin ang lokal na gobyerno kan Manila, nagdagdag manin mga allowance para sa mga senior citizen kan syudad. Base sa sinabi ng programa, ipinagbase man ini sa ordinansa, ayon nagsasabi na ang kada senior citizen makakaresibin nin 500 pesos na monthly allowance, solo parents, magin ang mga persons with disabilities. Ang pag-distribute kay ni pinagpapadago sa ibang distrito kan sinabi ng syudad. Sinupla po ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer as in Testing Czar Vince Dizon ang sagraray na pangapudan para sa mass testing. Ini sa tahaw kan pagitaas kan kaso nin COVID-19 sa nasyon, partikular na sa National Capital Region plus bubble. Sigon kay Dizon, dahil pag-rekomendar na itest ang bilog na populasyon kan Pilipinas. Tinawanin doon kay ini dapat sunodon kan gobyerno ang rekomendasyon kan mga medical expert na magkondukta ng targeted testing o i-test sana ang mga individual na may sintomas, mga nagkaigwan in close contact sa COVID-19 patient o mga tao nagikan sa lugar na may halangkaw na kaso ng virus kaysa i-test ang maabot sa 10 milyon na mga Pinoy. Magigirumduman na kanakaaging semana, pinag-anunsyo ni Dizon ang plano kan gobyerno nagibuhon na 80,000 sa 90,000 ang target na test kada aldaw sa Metro Manila asin kataning na probinsya na nakakamati ng pagitaas sa COVID-19 cases. Nasa ika-4 na pwesto ang Pilipinas sa mga nasyon sa Southeast Asia na may pinakadakol na nabakunahan kontra sa COVID-19. Sigon kay Vaccine Czar Secretary Galvez na may 825,662 na individual ang nakaresibi ng COVID-19 vaccine sa nasyon. Base sa report ni Galvez, nanginot ang Indonesia na may 13,000 o 13 million na dose na binakunahan na sinundan kan Singapore na may 1.5 milyon, Myanmar sobra sa 1 milyon, asin ang Malaysia nasa 801,773, ang Cambodia 418,567, mantang ang Thailand nasa 24,254, mantang natukdol kan Pinas ana sa ika-50 pwesto sa 155 nasyon na may pinakadakol na dose na nabakunahan kan COVID-19. Alas 6:39 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR.
Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Protektado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Maabot sa 1,800 na preso ang nakadulag sa Owerri Prison sa Imo State sa Nigeria matapos pasabugon kan magaramadong grupo ang parte kan kulungan. Sinabi ni Imo State Correction Service spokesperson James Madugba, lunad din mga truck asin bus ang mga daypa na midbidan na suspetsado bago sakyadahon asin nakipagbadilan sa bantay kan mga fasilidad. Makusog ba nagkinundinar ni Nigerian President Muhammadu Buhari ang pag-atake asin inapod ining act of terrorism. Ipinag-ordin niya sa mga kapulisyan na tulos na hanapon asin dakopon ang mga suspect asin mga nakadulag na mga preso. Solamenteng mga nabakunahan kontra COVID-19 ang tutugutan na magatindir sa taunan na pilgrimage sa Saudi Arabia manungod sa pagpuon kang Ramadan kan mga tugang na Muslim. Ipinahayag kan the Hajj asin Omra Ministry na pigokonsiderar ninda ang mga laog sa tulong kategorya bilang immunized kumpuesto kan mga natudukanin 2 dose nin bakuna. May primerong dose nin bakunang 14 aldaw bago ang pilgrimage asin ang mga narahay na sa COVID-19. Nasambit sana ng mga tatawanan nin go signal para makalaog sa Grand Mosque sa Mecca. Ang nasabing kategorya ang ipapautob sa mga gustong maglaog sa Prophet Mosque sa Holy City kang Medina.
Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. At peligro sa paglakop ng coronavirus disease o COVID-19 halangkaw sa mga lugar na kulob, lalo na sa mga lunedaan sigon sa Department of Health o DOH. Sigon sa ahensya, ang pagkurumul-umul sa laog ng biot asin kulob na kotse, dapat iwasan, bawasan ang pasahero asin bukasan ang mga bintana. Itinagdag pa ang DOH, dapat sa gabos na panahon asin pagkakataon, isipon pirmi ang kaligtasan. Tarong pagirumdum kan TCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang bayaran. Pag-asa Ligaspi, kaiba si Michael Francisco sa detalye sa Kamugtakan Kampanahon. Tuwing ng alas 3 ng madaling araw, meron tayong binabantayan na isang low pressure area. Ito ay nasa layong 790 kilometers silangan ng Hinatuan sa Rio del Sur. O ito ay nasa distansyang 1,255 kilometers silangan, timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 7.1 degrees north, 133.4 degrees east. Ito pong nasabing LPA ay gumagalaw pa panluran, ngunit ito po ay may kabagalan. Hindi naman natin ito inaasahan na maging isang ganap na bagyo. At northeasterly wind flow ang nakaka-apekto sa Luzon. So kasama po dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mahinang mga pagulan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ng Itirel na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa anuang seaboards ng Bicol region. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DRST, Legazpi, Michael Francisco, naghuhulat. Business News. Business News. Pag-aadalan daw kan Department of Agriculture kung papalawigon pan-implementasyon kan suggested retail price o SRP sa mga karning urig asin manok. Pagkatapos kan Abril 8 sa virtual presser kan Department of Agriculture, sinabi ni Assistant Secretary Noel Reyes na kukonsultahon ninda ang DTI asin mapaluwasin danin anunsyo manungod sa mga aldaw. Sigon kay Reyes, maski diit na napupugulan o dit nang napupugulan ang mga namimeste kan o pamimeste kan African Swine Fever o ASF, pigtitimbang ninda kung magakaiguan pagitaas sa presyo kan pork as in chicken products in kaso halion ang price cap. Sangon yan, padagos man ang delivery kan surplus na urig na sa non-ASF areas para suplayan ng pangangaipo kan Metro Manila asin kataraning na lugar. May 261,828 na buhay na urig asin 1.5 milyon man na kilo nin karning urig ang pigdi-deliver sa Metro Manila. 1,637 ang buhay na urig hali sa Calabarzon. Pigsundan ini kan may Maropa 840, Camarines Sur asin Sorsogon 775 na live hogs. Balik tanaw, mga tugang sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Nag-abot sa Pilipinas ang Katolisismo kan madiskubre ning arkipelago kan mga taga-Europa. Nakatuntong sa isla kan Cebu, ang explorer na si Ferdinand Magellan kung sa indig dinamundag ang Kristyanismo o ang inaapod na Cradle of Christianity sa Pilipinas matapos ibugsok kaini ang cross sa isla. Aldaw kay ito nin Sabado, Marso 16, 1521, kan enot na naispata ni Magellan ang isla. An aldaw kung sa inpig celebrar kan simbahan ang Eve of Passion Sunday o sa liturhiya ang pagresurreksyon ni Saint Lazarus. Sunod na ginibo ni Magellan ang ikonverter ang leader kan Cebu na Sindaraha Humabon asin concert kaining Hara Amihan na tinauan ng Kristiyanong pangalan na Carlos asin Juana.
Nangyari ini sa laog nin sarong semanang pagkondusir nin misa sa mga taga-isla sa pangingenot kan chaplain kan Magellan Voyage na si Father Pedro de Valderrama kan Marso 31, 1521. Inapod ni Magellan na Archipelago of St. Lazarus ang isla kan Cebu. Iyan ang baliktanaw sa 500 years of Christianity. Ako po si Francia Miboras. Salamat po. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:50 na. Yan ang detalyes kan mga bareta unya na pag-aaga sa DCGV. Sa pangaran kan bilog na tropa, iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
kumpleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Aga na! Morning hirit na! Ugaring 2 minutos na lang bago mag alas 7. Napalaba sa istoryata. Aramon takuta mga tugang ang istorya ni Juan, asinikon yan. Hindi po sabi kasapon sa Saudan Salbayre. Saan ka ngayon nagkuhan ka sa bago? Ako dyan sa may protasan. Ano nga, nakakunyan kang protas? Kanya ako, nakakuhan man ki sarong kuhan, sarong sapan na batag. Di nga, maray pa lang ka na pagkurukunyan mo oral daw. Luwens! Luwens, morning! Good morning! Kumusta? Ugaring, pasaga na lang yan? Ade? Ika sana. Nakakunyan ka? Ah? Nakakunyan ka? Oo, kinuwan-kuwan to. Ano ba? Sisay ko ta na kunyan? Kuning kunyan, so barangay official. Nagkuhan? Kuwan. Nagkakakuhan ki? Nakakakuwan ki kuwan-kuwan. Oo. Sa tupadahan. Sa tupada? Oo. Nagpatupada sinda? Oo. Tapos nakakakuhan siya? Nakakakuwan siya. So nakuha niya, pangkunyan niya gayod? Pangkunyan niya sa kuwan-kuwan niya man. Wala city, nadagitan kita ni Derek Edwin. Bareta na. Saga na sana. Oo, saga naman, saga na. Napala, so bareta ta kaya, baga nagapon kita, 6:50 na, o 6, alas 6 gis na. Roger. Iba talaga pagkuhan, yung programa tayo. Oo, iba talaga pag sikat. Okay na. Dahil ka magparataram. Latusun tayo sa sabihin ko, iba pagpano ki istorya. Iba pagpano. Correct. Pag pa man kitang sikat, ang sikat man sana sa mundo, sa palibot si Lord. Di man sana ang sulamenting sikat. Correct. Oo. Okay? Roger. Sige magkurukunyan ka na muna dyan. Iyo, abang nagdadamo ka kan bareta mo. Kan bareta ni Derek Edwin, kasi mading siyo. No problem. Matagakuan ka na muna ta. Okay man, panahon? No problem. Okay? Sige. Thank you. Saga na lang ha. Mga tugang, salamat kan sa inong pagantabay. Mga tugang, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Babalik alas 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. Mabuhay. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyo